ГӀалгӀайче тара я аз аьрзина, шера ткъамаш дӀадахийта, го боахача сийнача дунена лелаш долча хьалгӀатта. ГӀалгӀайче тара я аз лаьчина, корта курра хьалъайбаь, доал деш долча лоаман арена накха турах тара баь. ГӀалгӀа лоалахчун ваьрано тара волийт макхала, хургволаш ший долча фоно из цӀи йоаккхаш доаккхала. Аьрзи гӀалгӀайчен тарам, лаьча гӀалгӀайчен куст, макхал гӀалгӀайчен толам, деррига а гӀалгӀай фост. Вайна ма харра, гӀалгӀай даим аьрзийца тарам беш бусташ хиннаб. Аьрзи ший бӀебача санна цхьаккха хьайба тӀакхоачаш доацача эггара лакхерча метте вай даьша гӀалаш еш хиннай, цхьаккха моастагӀа тӀакхоачаш воацача. Вайна ма харра, вай къам цхьанне паччахьалкхен кара даха хиннадац, цхьанне къаман духьал гур этта хиннадац. Вай къаман цхьаккха аьла хиннавац. Дувцаш дар-кх хьалха боккхийча наха, гулбенна багӀача хана, цхьа аьла хоржаргва вай аьнна. Эггара лерхӀаме вола, эггара воккхагӀа са цхьан сагага хьийжаб уж. ХӀаьта из саг хьакхаьчав эггара дикагӀа дола духар дувхаш. Товш дар, хозагӀа дар. Амма тӀехкара меттел тӀерг йолаш хиннай цун. Ва хьанехк, ма хоза духар да-кх хьона тӀадувхар, ма товш ва-кх хьо. ХӀаьта из тӀерг-м тацар хьога аьлча, хӀай тӀерг сога ца товча бесса, гӀалгӀай къаман аьла тац аьнна хиннад цо. Иштта сий долаш, чакхдоалаш да вай къам. Из бахьан долаш вай къам дезаш хила, наьна мотт безаш хила, наьна мотт бувцаш хила. Вай канала хьатӀаязле, дӀахо вай дукха сакъердаме, чам болаш дувцаргда дӀай-хьай яхийта роликаш, вӀаштӀехьа ма доалла.